DEF CON 1 Ehm, benvenuti ragazzi, venuti in questo nuovo video, benvenuti di I'm Froge, eh, di I'm Fenix Oh, fighipo online Ciao ragazzi Comunque ragazzi, siamo oggi qua su Ghost Tour e andremo a fare, come ti hai letto semplicemente dal titolo, i Lucky Wars Sapete cosa sono i Lucky Wars, vero? Quella cosa che tipo rompe il blocco, esce, Gesù e muori Perfetto, andiamo Allora ragazzi, io non sono un tipo che scioppa molto, quindi cosa faccio? Prendo soltanto Allora, sono spada in diamante No, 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 io prendo soltanto l'Ender Pearl Sono un tipo molto leale L'Ender Pearl è una Golden Apple, basta Non prendo nient'altro, soltanto perché voglio fare un pochettino di VIP E quindi voglio... Ehm, vaffanculo però, dai Che? Niente, mi è uscita già la lava Lolo, a me è spandata la lascia di Tove Aspè, oh ti vedo Ma io ho un problema abbastanza serio Da me c'è la TNT Mortacci miei Oh porca puttana Oh porca puttana No, che è? Mangia, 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 mangia Ma chi è Gino? Pane e vino Ah, era tipo il kebabarolo e fa il kamikaze Mi sono troppo spaventato C'è la gravità zero Ma perché prendo ancora fuoco? Così, così molto Eccolo, no Che cos'è questa cosa? Aiuto Aspetta Facciamo una cosa leale Oh Nicchia botti Che cazzone Che cazzone Allora Aspetta, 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 aspetta Ho preso un pochettino di questo Mi chiamato sto server di poi Gli lampi sono messi a 400 Oh, no, no, no Io non vedo un cazzo Vedo zero Zero Non vedo nulla Eh, vabbè Emerald, io ti sto spegnendo la lava Oh, grazie Allora Colpa, mi hanno sparato in culo Ah, Maria, Maria accanto a me Minchia Che cazzo stai facendo? Oh, ma Sì, io vado al centro così Leslie Io vado a città a Frankie Ah, no Allora Io spacco Che cazzo mi ha dato? Spara Panzai Che cazzo è? Para Panzai Leggisci Ma che cazzo? Aspetta Che mi ha dato? Lascia di Thor Ma fa schifo Aspetta Io ti rispondo Non esiste una persona Tutto su tutto Minecraft E abbiamo Non ci sono una persona Con quella Manco io Perché non ce la faccio Che cos'è? Oddio Aspetta No, no Rompo adesso questo Di là Chi? Eh, un altro Spara Panzai Io sanno Uccidere il Gino Allora No Aspetta No, mi sono chiuso Ok, no Mi sembra mi ero chiuso qua dentro Allora Che cos'è? Ah, lo spara bestie Allora Beh, lascio l'arco triplo Pompà, per sbaglio ti ho preso No, no Porca montana Porca montana Sì, aspetta Sì, aspetta No Io sono morto Non è vero No No Papà, sono morto Non è fattuto Siamo morti Che cazzo Siamo troppo schifo Ma lo spara bestie Ma ha sparato a me Non ha sparato Vabbè E niente E altro giro Altra corsa Allora Tra l'è C'è il kit Prendo lo Skylord E Non papà, prendete il mio kit Il kit for Enix Lo si diventi più forte Sì, sì Tu sorella Allora Mi prendo sempre adesso L'Ender Pearl E la mia mela d'oro Che non posso più No, adesso la prendo È mia Basta Non scioppo più Perché sono bravo Allora Bravo, buon vino Ecco Lascia di Thor Ma Cristo santo Elevator Elevator Murator Murator Calculator Ok Almeno qua sotto C'è qualche cosa Di più figo Chi è quello? Quello è il zanzaro Il zanzaro di Questo qua Questo qua No Mettiamo questo A posto Non sono messo male Dai Allora Io me lo messo Benissimo Adesso me ne vado al centro Subito E vai in culo Uscito Che cazzo è Vaffanculo Madonna Che spavento Gli spapenti Oh quello la guarda Ma lo faccio cadere Oh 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 Face One million Subscribe Allora Attenzione No che cos'è sta roba No No Fenix Quello l'ho uccido sicuro Ah dimmi Non posso fare un cazzo Sono drogato Non è successo C'ho la droga per 17 secondi Tipo 4000 cuori Come 4000 cuori E' pieno di uricini gialli Non posso rompere un cazzo Non mi far rompere i Le buttane qua Non parlo di preoccupare Tipo ora arrivo io Face Fenix Ucciso Ok finito Finito Ok Perfetto Ma però ti è caduto L'arco di giù Oh l'arco Arco esplosivo Arco esplosivo Arco esplosivo E leva Oh si è tipato Si è tipato Oh che cazzo dì Oh sono due Oh Oh Porca muttana Papà sono io quello Cazzo fai negro Ok Mx sono uccidi Cazzo sono morto Dai che Oh Wombo combo Te l'ha fatta Ma se qua Porca muttana Ma Emerald Sei vivo Si si Ma questo qui Continua a picchiarmi Prenditi l'amera d'oro Quella è la tipo super power Ce l'ho l'amera d'oro Ce l'ho già mangiata Però questo qui continua Ma vaffanculo Oh Io di puttana Che cazzo Eh un'altra ascio Ok Perfetto Chi manca Tu amore mio Vieni qua Esplodi un po' Vieni qua Ciao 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 No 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 Tu non hai capito Devi morire Devi morire Così proprio Vaffanculo va Mazziamo a quello Oddio L'ho shottato No Ho finito le frecce Ale Help Un'altra due Compa Come micchia facci Sono morto Perché se posso fare E pregare Sono di te Sì O per te Sopra O sotto Io sotto Io ho 7 Ma che cosa Aspetta Allora Oh Spade in diamante Qua dentro Che botta di culo Ma senti Ma io questo qui Faccio così Sì Senza Mi mani 340 Ho fatto la cazzo Ho fatto la cazzo Ho fatto la cazzo Non aspetta Allora Orca Puttana Muori E che cazzo Ok Prendiamo i piedini Questo qui perché è abbastanza troll Come roba E ora faremo un po' Il kamikaze In questo modo Di nuovo Ma si può fare che ogni volta Con le hander per Le sbaglio Ogni cristo Di volta Ok Facciamo l'ultimo Lucky wolf Sperando di vincere Stavolta Prendiamo sempre il nostro Skylord Prendiamo sempre il nostro Shop Shop Ci ho detto shop Ecco Prendiamo sempre Le nostre 4 ender pearl E la nostra Meladoro Perfetto Tu dipendi La super meladoro O la meladoro O la dei poveri La super meladoro Che cazzo Almeno questo Io sta partita Sono shopper Shopper Shoppone Se vedi un coso In diamante Sono io Ok allora aspetta Perfetti ci sono Andiamo un po' Io sono al centro C'è la cosa Quella della Non gravità Oh no Porca puttana Dove sono finito Aspetta Qua è roba seria Porca tro... Roba seria No aspetta Oh chi è sto qua Are you crazy Oh Minchia che culo Ok Rompiamo qui Minchia Gino Gino Oh ok Spara cazzi Allora Cazzo di nuovo Gino Mi è spuntato a me Ma lol Magino l'hai vista E quando sta per Spuntare la Lava Ok aspetta che ho preso Un arco Arco esplosivo Basta Raga è andata È vinta Eh ma io sono accanto a te Però ci sta Tipo la lava La lava che ti sta Fiedendo di sopra Io non te lo volevo dire Ah Guarda tu non l'hai Io faccio così Guarda Ma gli ripulla È più bella Allora Sono adesso buggato Quindi Usiamo l'arco Aspetta io ho paura E facciamolo così E cominciamo a far cadere le persone sotto Compa che sei ma Ah ma sei tu quello No aspetta Che cazzo è Come fa Stavo cadendo di giù Questo è pazzo Madonna L'ho ucciso Ho una torta ho trovato io Aspetta Un torto Una torta Un torto ricci Pina Ho trovato Pina Chi è Pina Cazzo è la moglie di Gino C'è ma mi capire C'è Gino Pina E poi Cazzo è so No Attento Vedi che non c'è niente sotto Eh ho visto Ma siamo rimasti in tre Eccolo là E là E là L'ultimo Dove dove Io sto salendo tipo in cima la torre In modo tale che posso uccidere tutti I Vabbè Vabbè L'enderpearl la sbaglio sempre Ma invece No ma Eh Eh no ma tippato Eh ma questo qui sta salendo sopra Cristo I super lag Senti non per qualcosa Mi devo riprendere l'enderpearl Le frecce Ah lo vedo Aspetta Un pa Guardami qua Guarda qua Faiz 1 million subscribe Ok Ok Ho ucciso Porca Ho vinto Che Leslie Sono vinto Io santo E quindi ragazzi Spero che questo video Sì è piaciuto Anche se abbiamo Perso Fatto schifo Enderpearl Sbagliate Phoenix M'ammazza E vabbè Comunque capita Allora Spero appunto che vi sia piaciuto questo video Vi ricordo di passare al canale In descrizione Quello di Fenix Di mettere i pollicioni in su Se il video vi è piaciuto E noi ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao